Nije više Predatorom od Andersona. Ovo je ja. Vidjeli jednu veliku manu u našem preživljavanju. A to je, nemamo krava. Tako da, ja to želim da promijenim. I kao što vidite, uzeo sam, idem, ne! Dobro, se idem. Kao što vidite, ja sam uzeo, ne! Ma ne, slučajno sam skočio na ovaj blok. Ja sam uzeo pšenicu i ide u potragu za kravama. Ide samo do njega da ga pitam nešto. Da li želiš sa mnom? Eba da ga ne. Da li Ajde. želiš sa mnom? Čekaj, imam jednu, treba nešto primjer, čekaj. Nešto što nam treba. Ovaj požuraj sa mnom. Evo idem, Ajde. evo. Ne, Čekam te. Požuri. evo mi za 10 sekundi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Fuck you! ajmo. Drži. Ođi, treba. Šta? Skloni se od lave. A. Ajmo, Ja, kako to zadje. Gdje ćemo? ajmo se trčemo. Kud? Ajde. Čekaj, ne... Nisam namerno. Idemo. Nemoj tu, nemamo izlaz tamo. Ma ne Dobro. zanima me, ja idem. Tan, tara, taran, tan, tara, taran. Ne u koku. Ah, fuck. Može li? Sačekaj me, ja sam te Ja sam se slomio, oduzmem malo drveta. Mogu ja stanem na tebe? Ne može. Ajde, ajde idem ja napravim novi. Blizu smo, ma ja ću ovdje pravo oduzmem drvo. Cijelo ovo drvo nije mjesto da isječem. Ja ću napravim 3. Ajde uzmem da napravim crafting table. Da... Čekaj, ne, to... Ja za sva drva koja imam napravim. Tako... Evo, tako... Evo, tako... I još ovako. Ja sam napravio. I ja. Evo, ajde idite. Ako idete sad, ja zaobišao koliko ti je pogađaš. Idemo. Ja nastavljam. Ne! A sad sam zviždom hobotnicu. Ja polako da gledam. Kako je ružan ovaj bajom. Ne u koku opet. Evo je hobotnica! Uj dve! Kad udari u mač. Stani. Dobre. Ja sam izašao. Iz kanjona ovo. Da. Ovdje ja te Ma, čekam. se znam da ima izlaz. Ovi dva Evo- skeletona, ja da Evo dobijam me skeletona. kod raskrstice. Ja da dobijam skeletone. Treba mi strele. Nisam Evo me kod ovo kao kamena, sad ništa. pa... Tu sam ja. Gdje me ubiju? A evo vidim. Da čekaj! Bibi. Da čekaj, pa tebe čekao ti mene. Gdje mi je brod? Bum, bum, bum. Vidiš ti mi negdje brod? Ne. Ej, Zapamti da nam je kuća. A? Zapamti da nam je kuća. Ajde, da ne zapamtim, samo se ubijemo im. A, pa. Šta je? Nema izlaz. Pokaži. Stvari čekaj. Evo je trska. To će nam trebati isto. Eno ih krave, 3. Gdje? Evo ih, dođi vam. Čekaj, evo idem more. Evo vidi gdje sam parkirao čamac, pa dođi. Ne vidim. A vidim te, idem, Vidiš me? vidim. Evo ih vamo, dođi. Vidim ih. Ja da vodim krave, ti mi šećerni prst. Evo ja sam uzeo. Evo. Evo ti ovo, drži. Šta, imam ja toga, vidiš. Evo, idemo krave. Odah još malo da se vozim, ajde. Bibi. Idemo krave. Moje zlatne krave, krave i krave. Moje zlatne krave. Čekaj, moram sačkam sve krave. Idemo kravo, ajde kravo. Ajde idemo, sve vas čekam da izađete iz vode. Ogim.
Kucaj ko se crta K I L L. Mhm. I uzmi, vrati se kući, napravi kompas. Ne mogu sad. Ajde. Traj mi Ja da najviše. Najviše. Luka mi se vraća. Fuck. Napravimo kakao. I ako nađeš džunglu, uzmi samo kakao i ono sadicu drveta džungle. Ovih krava parkurista, bre. Bolje rade parkur od mene. Ade ba krave, koliko vas imam? 1, 2. Može to? Oće li ove vamo? 1, 2, 3, evo je 4 krave. Idemo kući. Daleko je kuća. Jo, evo još krava. Ubijte je slobodno. Još 4. Ja vozim 4. I ja, kod mene još 4. Ajde povedi ih i ti idemo, ti 4. Ja ne mogu, ja već vidio. A? Ja ih već vidio. Džubro jedno krave bije. Znači koliko su krave zlatne. Nisu zlatni nego brown. Ko je ovo ovdje pukao TNT? Ne, ovo ovdje onaj. Našao sam onaj klanac. Nikad sada ga istražujem, ide vozam krave. Jo, ja sam među pokoškama. Šta je ovo? Nećeš mi vjerovat šta sam. Šta? Onaj pečurku veliku. Stvarno? Stvarno. Da, ne mogu se teleportati sad. Znaš što dužeš? Ima li tu ona 4 drveta? Ono drvo jedno veliko. Kako 4 drva? Ima, čekaj, stani, ima. Uzmi 4 sadnice tog drva. Čekaj da ga uzmem. Joj, nemam. Samo ništa ove lišće. Evo, penjem se. Samo ništa je lišće, treba nam to. To će nam trebati dalje serijal. Evo da sve nam treba. Evo, uzeo sam jednu. Treba je 4, zato što to drvo je novo, ono raste samo kad su 4 sadnice. Idemo krave, ja vozam kravi dalje. Ne predajem se do kraja. Evo je druga. Sad je bude problem. Krave. I uzmi to drvo, to je ono tamno drvo, ja obožavam to drvo. Ali nemam sekiru. Ne, dobro, samo uzmi sadnice, ajde. Uzmi što više sadnice možeš. Znači, treba nam barem do 6 sadnice. Jo, Ogi, požuri, ajde uzmi te sadnice, teleporti se, mene sad će noć, treba da me braniš od mobova. Idemo krave. Ja vas volim. Spore, da ne bi ovako sporo, meni ne bi još tu bio problem da ih vozim. Krave, srećo moja. Evo je. Koliko imaš sadnica? 5. Dobro, super, ajde se teleportuj do mene. Čekaj da uzmem 6. Ne idem do 6. Evo jedna krava. I svalje ostalo, alo, kravo, nemoj. Ogi, napušta mi jedna krava, neće ide sa mnom. Žao mi je, ali ja nastavljam ovo putovanje s tobom i bez tebe. Jesi izvao 6? Da. Ajde, teleportuj se, požuri. Treba nam ova pečurka. Ma imamo kuću pa ćemo napraviti. Znam ja kad se pravi. Ja meni. Gdje si? Znaš li gdje si, čovječ? Znam, Ja ne znam. samo ne znam je prate krave. Pratite ga. Evo je, vidim. Evo ga, moja kuća. Prvo možeš u moju kuću da ih odvedeš. A gdje su? Evo me, dođi, čekaj vam. Čekaj, dođi. Čekaj, evo sad me prate 3 krave, ova jedna mi je ostala. Evo tu da si ti, vidiš li mene? Vidim. Pravo, prema meni je moja kuća. Vidiš tamo osvjetljenje? Vidiš li? Vidim. Samo što su ovo moje krave. Hoćeš kazati da... Onda ih uvedi onaj tvoj tor. Neće me, treba prići poseban tor. Uzmi i posadi to drvo negdje. Te 4 sadnice. Baš kod mene da li posadi. Pa može kod tebe, ali to ja drvo obožavam. Ja mnogo volim to crno. Ajde krave.
Gle, parkurista krava, op. Parkur, idemo, leva, desno. Jo, Vlada kako vodi krave. A idu za njim ko čet. Četa moja vojska. Nema jače. Ajde, krave, bolne majci. Go, upalo u vodu. Sad će ne zašto. Opet upala. Baj, stvarno, umjer da plivaš. Iziđi na polje. Go, opet upala. Ogi, znaš šta ću sad da ih vodam preko tvojeg vrta? Ako uništiš nešto dobit ćeš batine. Batine? Da. Ne, Killer man. I'm killer man. I'm killer man. I'm killer man. evo ga. Idemo do kraja. Je tako? Mu. Dopalo. Ne da vam Bog, ajde moram, Ogi, žao mi, ali moramo preko vrta, sve mi upale u vodu. Moj da me nerviraš. Ako vas vidim sad kad izađem, pobit ću vas. Brate, mora čekam da izađu krave i upale. Izlazim, imam još 4 šnitla mi se ispeču, izlazim kad se ispeču. Kada je krve, stoki jedni. Evo još 3. Idem, požurite, bežite. Ovo je da sam ostavio. Ogi. Žao mi, ali dobit će goste. 1. I evo je zadnje. Ako mi sad dođe ona, pravo ću ubiti. Vidi gdje je stala Vladimir. Ne! Ubit ću je. Okren se. Ne! Idi. To ide gore. Ajde ti, to znam. Ajde, kill je. Nemoj da je biješ. Što si uradio? A dobra je ova krava. Ma neće da se popinje ova. Oj, majko. Ja živim s kravama. Što se radiš? Ništa. Glavi krava, ajde do zvamo. Možda je postavim bloku jer sama se uspinje. Uvedi ih, moja vrata su širom. Pa to sam i mislio. Pa nema. Ko je odišto gleda? Ajde, glava mi se sad okrenula. Ma ništa, vraćam se na ovo. Ajmo kravo. Idemo, jump. To, mačko, idemo. Ne do bod upadnete. Ogi, otvori mi vrata. Kako ih podiš? Ne, da ću Čekaj, moram potisnu ploču do polona. Oni ide ne prate. Dolazite vam u krave. Evo, jedna je ušla. Super. Već samo, ajde. Vodim te u krevet, ajde, beš. To. Beš samo. Gdje ćeš? Beš samo. Jogi, imam jednu kravu za tebe. Evo, imam jednu. Pa da, to je ta tvoja. Osim ako sad ne bude krenula mene a prati. Ajde Boga. Ulazite. Gdje ste? Idite gurnite ih. Gdje ćeš ti, vrati se tamo. Gurnite ove krave života. Ti se vrati. Gurnite ove krave, ajde. Čekaj, sad ću ja pozadi. A još nijedno. Čekaj. Evo je. Ajde, beš. Evo je. Dobre. Evo je krave. Ne tamo. A ne trebaj mi tamo, uvedi ih u ovaj tor ovdje. Ovo su moje krave. Uvedi ih ovdje u tor. Ovo su moje krave. Izašla ti kokoška. Ode ti napolje kokoška. Pa nemoj mi otvarati. Što si majmun? Nemoj tamo da mi ih uvodiš, alo. Krave idu vamo kod mene kući. Ja ti pomažem oko krava ti. Ajde doći. Dođi malo. Pogledaj me, nemoj kravu ostaje. Imam, alo, nemoj ovu kravu. Imam jednu kravu za tebe. Ne! Dođi vamo, ne guraj je. Iš doće mene. Kravo, oćete krave.
gore to. A ti tvoje pocisne ploče, kako je protrila glavu kroz vrata. Joj, gdje ćete vi? Ovaj ima Ovo se zove stočarstvo. i vinogradarstvo. Evo, idemo, ja ću u moju kravu dođedem tamo. Ja sam jedno uzeo. Ćao, čao. Nemoj drugo da mi znaš. Neću. Bez dobro. Imam još jednu kravu. Jedna je gore, onda gdje si mi našao. Znaš onda gdje si se teleportao kod mene. Gore ti još jedna krava. Krava. Čekaj da uvedem. Čuću. Toči. Moje krave. Meni su kokoške i krava zajedno. Nadam se da ništa između njih neće biti ozbiljno. Ja vodim moje krave. Šta si ovo s vodom uradio? Evo ti stvari su sve kod mene, ajde dođi vam u tunel. Obacio sam ti vodu. Evo ga skeleton ispred mene. Ispred vamo, iza. Ja sam obezbeđenje kravama. Nema, čisto. Prijem čisto. Sve. Čime to? Gdje su mi stvari? Ne, udaraj mi kravu! Udaram. Udario si je. Nisam. Jesi. Nisam. Vidiš? Daj mi stvari. Bacio sam ti. Nisi. Jesam. A jesi samo potisnu A vodu. to sam uzeo. A voda. Šta? Voda. A ja, evo ti. Dobro, ne treba. Bacio sam ti, ajde da ne nestane. Ovako ljudi. Mi ćemo se vratiti čim uteramo ove krave. I evo nas, znači farma je završena. Gorim u lavi. Sad ćemo da ih parimo. Gorim u lavi. Aha. Kad se stoka. Evo ovako sad, znači u sljedećoj epizodi ima da Gorim u lavi. skupljamo sastojke Gorim u lavi. da napravimo, jebote dva. Skupljamo sastojke da napravimo. Gorim u čak i lavi. sav. Gorim u lavi. Tako da nadam se da vam se svidio ovaj klip. Gorim u Ako vam se lavi. svidio, like, sub, share. I znate kako ćete idem. Gorim u lavi. Tako da, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!